Iti na hi. Man chu cycle ticket man na. Chi ning kuma pi soi ne su sin. Ahi. Ama na to thing kipan kin ahin. Hichi na to hi. Government in la, chan hamar Manipur government nei don ta pouvin. Hi ahi public interest ahi. Kin bol pan nge ahin. For the people, by the people, kin dan dan a chu. Mipi kinepna jal le, mipi a dinga kitong ahin. Keiho hi, mi themkhat chu committee kom tho nau hi. Committee a hi kei finance secretary kahi in. Kei hi. Tile hi kisem doh lou a le, next monsoon season teng le chan hi khat tin le. Eiho lifeline hi ta ya hi sem doh lou pho tai ya hi. Pa kahin. Jesus kin le hi sepai pai ding ding hi pha la hi. Hiche pona na nei ta kin bol ahin mipi hon jong phatecha nin support uvin lang. Hiche hi kisem doh a le, keiho a kon hilou ding mipi ho a kona kisem doh ahi ti jong hi hetpeh ding tong te muvin. Hi thakhat sunga hi, gari chena thei ding kin sung ding hin complete bang hilou lai ding. Retaining wall hung nalai ding hin, retaining wall hi go ju hen lang dai kai nang ti len behseh lou hi a, alet kima jong le retaining wall che jom jing ding hin. Hiche process vang hung sao ding hin, lhai na thei a vang hi, thakhat sunga hi gari hi lhai thei tei ding ti hi kin gong ahi in. Hiche mipi hon subscribe hin bolpeh uvin lang, hin support uvin lang, ache su ache to uvin jong, 10 kihepoi, 20 kihepoi, i kiphalna kham kham u, try donation kibol jina mun a khu, hin to thase le hila hin to a, ina to hi, i chal ding ding hin temna kan nei uve, ka kipah e. Ama hi tutu dinmun a hi, head mistri dinmun atu hi in, head mistri tah chet chu hi jong le dinmun chu atu hi in, ama lamkaina hi hung chal ding hin, ateng mi jong hung be be ding hin alai hin, chi mistri hi. Amaho hin han toh pan u hite, tua hi achaina gei a ama hon hon toh diu ahi. ठीक है।